Halo teman-teman, kembali lagi di channel Ziginta ya teman-teman. Kali ini kita akan mencari mainan di persawahan yang luas ya teman-teman. Wow, cuacanya sangat cerah teman-teman. Kita akan mencari mainan di sini ya teman-teman. Wadidaw, kita lanjut mencari teman-teman. Wow, kita cari di sini ya teman-teman. Wah, mana ya teman-teman? Wow, gak ada teman-teman. Wah, mana ya teman-teman? Wih, gak ada teman-teman. Wah, apa itu teman-teman? Wah, kita ambil dulu ya teman-teman. Wah, ada mainan teman-teman. Wow, ini dump truck ya teman-teman. Wow, wah, gede sekali ya teman-teman. Wah, warnanya merah sama hijau ya teman-teman. Wah, kita cari lagi ya teman-teman. Masih banyak mainan di sini teman-teman. Wah, ada lagi teman-teman. Wah, apa ini teman-teman? Wah, warna merah teman-teman. Wow, ambil dulu ya teman-teman. Wah, ini truk pemadam ya teman-teman. Wih, warnanya merah ya teman-teman. Wow, keren sekali nih teman-teman. Wih, wih, keren sekali ya teman-teman. Wah, kita lanjut mencari ya teman-teman. Wow, mana ya teman-teman? Wah, apa ini teman-teman? Wah, warna-warni ini kayaknya teman-teman. Wah, ada tempat sampah teman-teman. Wah, warna-warni ya teman-teman. Wih, ini tempat sampah apa ya teman-teman? Ini tempat sampah organik ya teman-teman. Wow, kita taruh sini dulu ya teman-teman. Wah, ada 4 tempat sampah teman-teman. Wah, ini warna oranye ya teman-teman. Wah, jangan lupa ya buang sampah pada tempatnya teman-teman. Kita lanjut lagi teman-teman. Wah, ini sampah apa teman-teman? Wah, ini tempat sampah B3 ya teman-teman. Wow, warnanya abu-abu teman-teman. Kita lanjut lagi ya teman-teman. Wow, ini tempat sampah juga ya teman-teman. Wow, warnanya merah teman-teman. Nah, kita kumpulkan dulu ya teman-teman. Kita ambil ya teman-teman. Wah, kita ambil. Wow, wah, suka menemukan ini ya teman-teman. Part 2 ya teman-teman. Sampai sini dulu ya teman-teman. Kita lanjut part 2 ya teman-teman. Kita akan mencari lebih banyak mainan ya teman-teman. Bye bye.